Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan i bas paksa enda, seh ka kita i bas perenungen bahan mingguta, bahan khotbah minggu i bas tanggal 14 Februari 2021. Sope lenga sibenaken ngerenungken kerna kata enda, mari radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si sembah kami i bas AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, ngataken bujur kal kami ku adepenNdu erkiteken tetap igejapken kami kekelengen Tuhan i bas kegeluhen kami. Tuhan, sitik nari ate kami ndengkehken kerna kataNdu, pasu-pasu dage kami i bas kami megiken kerna kataNdu enda, ajari kami segelahna turah pengangkan kami kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, bage pe tetap pakeken kegeluhen kami gelah banci jadi alat kesaksian Tuhan, bage pe jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto, ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 6. 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 6, bagenda kerna kata Tuhan. Erta-erta pertendin i bas kudin taneh. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si beritaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. Lap ipelepasna kalak e ngidah terang ersinalsal erpagi-pagi, si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si beritaken kami, tapi kerna Yesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakndu erkiteken Yesus. Dibata kap si ngataken, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari," Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Iogeken kami ka bahan ogenta i bas wari Minggu enda, si ibuat i bas kitab 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12, bagenda kerna kata Dibata. Elia iangkat ku Surga. 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga i bas angin kaba-kaba si megegeh, sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh jumpai Elisa. Jenari isungkuni nabi-nabi e ia nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa. Tapi la padah sicakapken kerna si e. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e teruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa, jenari sungkunna ia nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa. Tapi la pedah sicakapken kerna si e. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes, janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e, minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari. Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggentiken kam." Nina Elisa njabapsa, "Mesera kal nehkensa pemindonndu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api irintak kuda si ernala-nala bagi api. Mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Kekelengen Tuhan, ngataken bujur kita man Tuhan, i bas kita ibereken kesempaten guna banci ngerenungken sada bagin firman Tuhan i bas wari Minggu tanggal 14 Februari 2021, bas bahan khotbah Mingguta si enggo ndai siogeken kita radu ras i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, kai si lakoken kita i bas kegeluhenta, tentuna enda cerminen i bas pusuhta nari. E maka lit ikataken i bas kitab Kuan-kuanen, Amsal 4 ayat 23, bas bahasa Indonesia nina, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Kekelengen Tuhan, kai si teridah i bas kegeluhenta enda, e cerminen i bas pusuhta nari. Adi gulut ukurta, tentu sitik buena i bas kita ndalani kegeluhenta teridah nge e arah berjut ayota, arah la siang ayota, sebab kacau ras gulut kal bas pusuhta. Melala tangkelen, ntah lit perbeben, e pe mempengaruhi, ya, kai si lakoken kita i bas sehari-harinta. Tapi adina bas pusuhta enda gembira, sukacita, ntah pe meriah i bas pusuhta, la ngabo terbuniken, teridah nge i bas uga siangna ayota, uga sukacitana ayota enda. Jadi kekelengen Tuhan adina si perdiateken e, berarti pusuhta enda banci menggambarken ise kita, ras pusuhta enda banci menentuken uga nge enda kita ndalani kegeluhenta ku lebe wari enda. Ya, jadi ertina adina pusuhta enda bersih, tentu kelakuanta pe, perbahanenta pe si ku bersih. Tapi adina bas pusuhta pe gelap, ntah pe bas pusuhta lit merancang kejahaten, tentu i bas perlakuanta pe, bas pikirenta, bas perlakuanta pe enda tentu si jahat kang si lakoken kita. Sebab kai bas pusuhta enda banci teridah i bas kai si lakoken kita sehari-hari. Jadi kekelengen Tuhan, i bas paksa enda ituriken nandangi kita uga nge enda caranta gelahna lit min lalap terang e i bas pusuhta, ras terang e ersinalsal i bas kegeluhenta. Ras kai si cidahken kita e adalah keleng ate Tuhan. Ya, rikutken tema si seh man banta i bas paksa enda, terang si ersinalsal i bas pusuh. Ya, ertina adina lit terang si ersinalsal i bas pusuh, tentu pe i bas kenyataan perlakuan hidupta, i bas kita menghadapi kegeluhenta, enda pe si cidahken bahwa si terang e, si ersinalsal e, e pe teridah i bas perbahanen-perbahanen si lakoken kita, i bas kita ndalani kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan, akap kami i bas temata si sehken man banta i jenda, gelah min i bas pusuhta enda tetap si jaga terang. Ras terang si i bas pusuhta enda tetap min ersinalsal. Alu bage, e kang si melingkupi kita, e kang si erbahansa kerina si teridah i bas lagu langkah, perbahanen, sikap nggeluh, etika nggeluh, keberimanen, kiniteken, e kerina ncidahkensa maka pusuhta enda enggo iterangi oleh firman Tuhan. Alu bage kalak si iterangi firman Tuhan, tentu kerina perbahanenna pe perbahanen si menunjukkan terang Tuhan ka. Ya, bas pengerana, pengelako, kehidupenna, kegeluhenna, tentuna enda pe ncidahken maka ia enggo iterangi oleh firman Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, apakah, ya, adi lit pusuhta enda enggo idemi terang Tuhan, kai si lakoken kita enda firman Tuhan, kai si dalani kita enggo sue ras firman Tuhan, apakah kita tidak lepas dari sebuah tantangan? Apakah kita tidak terlepas dari perbeben? Tentu e pe la terlepas, ya. Ertina kalak si lit terang bas pusuhna pe lit tetap tantangan i bas kegeluhenna. Kalak si cidahken kiniulin pe pasti lit ngerusur perbeben si reh nderpa ia. Ya, jadi adi si idah enda lajar kita arah kegeluhen Paulus. Ya, kai si ikataken i bas bahan renungenta wari enda, e me kap 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, piga-piga enda lit ibagi kami jadi telu bagin. Engkai maka Paulus ngasup bertahan, meritaken Berita Si Meriah, bage pe tetap la erleja-leja guna nehken keselamaten nandangi kalak si deban, nehken Berita Si Meriah man perpulungen i Korinti, sementara melala nge tantangen Paulus i bas nehken berita e. Salah sadana e me kap litna pemberita-pemberita palsu si memutarbalikken fakta tentang Dibata. Bage pe adina siidah tantangen e lit i bas perpulungen e nari. Lit si ngalokensa, lit ka si la ngalokensa. Ya, ertina kekelengen Tuhan, Paulus ipake Tuhan jadi alatna guna meritaken Berita Si Meriah, ya. Enda igejapna kal, ibenaina i bas kata erkiteken perkuah ate Tuhan. Jadi Paulus ngejapken maka kenapa dia mampu, engkai maka ia ngasup, labo erkiteken gegehna, labo erkiteken kinibeluhenna, labo erkiteken jago ntah pentar kal Paulus enda, lang. Tapi erkiteken perkuah ate Tuhan. Palasna e, jelas dasarna, jelas palasna e me kap perkuah ate Tuhan. Adina bas bahasa Indonesia katakenna, "Hanya oleh kemurahan Tuhan," nina. Perkuah ate Tuhan, penampat Tuhan. Jadi Paulus sendiri enggo menyaksiken uga Tuhan menyelamatkan hidup Paulus. Waktu ia masih Saulus, ya, dahinna e me kap mbunuh kalak Kristen, dahinna e me kap uga gelah kalak Kristen ndai banci la ersaksi kerna Kristus, tapi ternyata dia diubahkan oleh Tuhan. Dia dipanggil oleh Tuhan dan dia mengalami perubahan dalam hidupnya. Saulus si membunuh kalak Kristen e berubah menjadi Paulus yang dipakai Tuhan untuk menjadi alat Tuhan melayani, meritaken Berita Si Meriah, nehken kebenaran firman Tuhan. Tapi e igejapken Paulus labo erkiteken beluhna, labo erkiteken kengasupen ntah erkiteken talenta si i bas ia, tapi pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Tuhan nandangi ia. E maka ikatakenna i jenda, "La kami erleja-leja, lalap isehken kami Berita Si Meriah e, lalap ituriken kami kerna kebenaran firman Tuhan e, la kami erleja-leja." Ya, aminna pe megati bai ning kami ndai, lit kalak si ngalokensa, lit kalak si la ngalokensa, tapi la ia erleja-leja. Igejapkenna e pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Tuhan. Si peduaken kekelengen Tuhan, uga makana banci min berita si isehken Rasul Paulus enda seh nandangi kalak si deban, enda tergantung, ya, uga ia ngalokensa. Adina sidah ndai i bas perpulungen Korinti enda, maka perpulungen Korinti lit ka nge si la ngaloken kai nina Tuhan arah Rasul Paulus. Lit pusuh si la ngaloken Tuhan. Pusuh peraten si la ngidah perbahanen Tuhan. pusuh peraten si la nggejapken keleng ate Tuhan, lit bage nina ndai Rasul Paulus. Tapi pusuh kalak si tertutup e, pusuh kalak si la ngaloken ntah pe la ngidah perbahanen Dibata e, e me kap pusuh si tertutup. Dingen pusuh e perlawesna, e me kap kempak kebenen nge ngenca. Ertina kekelengen Tuhan, kai si ilakoken Rasul Paulus enda? Lit kalak si la ngaloken Tuhan, lit pusuh si la banci ngidah, ya, keleng ate Tuhan erkiteken gelap bas pusuhna e, si mabai ia ku bas kebenen. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si ngasal erpagi-pagi, si sanga mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Adi sinin bas bagin si peduaken enda, kekelengen Tuhan, kalak si nggejapken terang Dibata i bas pusuhna, e bo ngenca si ngasup ngaloken Tuhan jadi Juruselamatna. Sebab lit kang nina ndai Rasul Paulus i jenda, lit pusuh si la ngaloken terang e, lit pusuh si la tek nandangi Dibata, ras lit pusuh si katakenna ndai i jenda pentang nandangi kebenaran firman Tuhan erkiteken ipalsuken oleh dibata-dibata palsu jaman enda. Ertina kekelengen Tuhan bage kang megati i bas kegeluhen kalak Kristen e bage. Pusuhta enda megati itamburi oleh buena persoalen. Pusuhta enda itamburi gelap erkiteken tangkelen, baban nggeluh si mesangat, ekonomi, bahkan ajaren-ajaren palsu si kin atena nirangken kita ras keleng ate Tuhan. E maka pusuh si gelap, pusuh si nimbak peraten Dibata, pusuh si tertutup nina Rasul Paulus i jenda, la ngidah perbahanen Dibata i bas kegeluhenna. La ngidah terang e. Terang e, e me Berita Si Meriah, e maka pusuh si tertutup e la ngasup ngidah terang e. La ngasup ngaloken terang e, la ia tek saja nandangi kai si ikataken Paulus kerna kebenaren firman Tuhan. Tapi lit kang pusuh si ngaloken Tuhan, ya. Lit pusuh si ngaloken Tuhan, ya. Kai ndai nina i jenda? Pusuh si ngaloken Tuhan e, ngasup ia ngalokenca erkiteken ersinalsal banna terang e bas pusuhna. La magem, la gelap, tapi cahar. Ersinalsal nina ndai i jenda. Ersinalsallah terang i bas gelap nari, ras enda Dibata kap ngatakenca. Jadi kekelengen Tuhan, erdahin nge tetap Dibata i bas kegeluhenta. Erdahin nge tetap Dibata i bas pusuhta. Si erbahanca maka pusuhta enda banci jadi terang. Ras bas pusuhta enda banci ngaloken terang Dibata e. Pusuhta enda banci ngaloken Berita Si Meriah e. Sebab adina kalak si la ngaloken terang, kalak si la ngaloken Berita Si Meriah, tentu la ia ngasup ndalani kinitekenna i bas kegeluhenna si tep-tep wari. E bage. Kalak si ngidah perbahanen Dibata i bas kegeluhenna, tentuna erkiteken terang pusuhna. Ras alokenna kin Berita Si Meriah si isehken man bana e. Terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Terang si lit bas pusuhta enda, Kalak si tek man Tuhan, kalak si babana pusuhna nggit iterangi firman Tuhan, alokenna kin Berita Si Meriah e, katakenna ndai jenda, jelas man banta, ya, pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Ertina, pusuh si terang, pusuh si ersinalsal, bage ngenca ngasup ngidah kerna kemuliaan Dibata i bas Kristus. Adi la siidah, ya, adi gelap pusuh perukurenta, la siidah Dibata i bas Kristus. Ya, kekelengen Tuhan enda me si jadi perenungenta i bas bahan minggu enda. Bage pe i bas bahan ogenta, 2 Raja-raja 2 ayat 1 seh 12, i jenda ituriken kerna uga Elisa tetap setia nandangi Elia. Elisa e me kap ajar-ajar Elia. Bas ogenta ituriken uga setiana Elisa nandangi Dibata, bage pe nandangi Elia. Ya, langa adina sipergermetken situhuna arah kai si aloi Elisa piga-piga nabi-nabi si nungkun nandangi ia, situhuna mungkin lit nge getem bas pusuhna me bage. Galau nina kin, tah pe kacau nina kin, erkiteken bakalan tehna sirang ia ras tuanna e. Sirang ia ras Elia. Ya, e maka lit si nungkun ndai, telu kali ia isungkun, tapi telu kalina katakenna, kekelengen Tuhan, lo palah man cakapenken e nina. Itu adalah salah satu hal si mungkin la terbuniken Elisa, maka situhuna sedih nge ia i bas kai si isingetken Elia, maka Elia akan terangkat ku surga, angkat Dibata me ia. Tehna nge, tapi situhuna adina secara manusiawi, tentu Elisa pe ngejapken kekecewaan kerna si e. Tapi kekelengen Tuhan, kai si idah ndai i jenda? Kai si terjadi antara Elisa dan Elia justru enda sangat-sangat unik. Engkai maka Elisa ngasup tetap setia, patuh, taat nandangi Elia? Justru karena kebersamaan mereka yang menunjukkan kesetiaan, ketaatan, kepatuhan juga terhadap Allah. Ya. Elia dan Elisa sama-sama ngenanami pengalaman iman bersama Tuhan. E maka kai nina Elisa i bas kataken Elia? Ia bakalan telu kali, ya, ikataken Elia nandangi Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho," nina. "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Betel," nina. "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jordan," nina, ku Lau Jordan, nina Elia. Tapi telu kalina ka ijawab Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Kekelengen Tuhan, kalimat enda ngatakensa maka bersih kal ukur Elisa nandangi Elia. Maka payo kal penandaina kerna Elia. Maka kepeken ketaatan Elisa teruji. Ketaatenna e teridah i bas kepatuhenna man Tuhan, bage pe nandangi Elia. La itadingkenna Elia, ikut-ikutna ia ku japa pe. Janah teridah maka ndai, "Ersumpah aku," nina Elisa, "nandangi erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." I je teridah sada bentuk komitmen kesetiaan si tuduhken Elisa nandangi Elia. Ternyata kehidupan mereka bersama membentuk Elisa menjadi orang yang taat nandangi Tuhan. Membentuk Elisa menjadi orang yang patuh nandangi Tuhan. Bage pe membentuk Elisa guna taat, setia nandangi Elia. Si peduaken kekelengen Tuhan, sidah ndai i jenda, kataken Elia nandangi Elisa. Ya, i bas ia menyeberangi Lau Jordan, ras e pe isaksiken 50 kalak nabi nina ndai, ya, la ndauhsa ia i jenari tedis, e maka waktu erbelah ibahan Elia kerna Lau Jordan enda alu jubahna, ibelahna Lau Jordan, kai nina Elia nandangi Elisa waktu ia mentasi Lau Jordan e, teridah ndai i jenda katakenna, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari," nina. Kekelengen Tuhan enda penungkunen Elia nandangi Elisa, "Kira-kira kai nge sura-surandu nandangi aku?" Dan yang paling menarik adi aku ngerenungkensa, kai nina Elisa njabapsa enda, "Bali bagi Salomo." Njabap Tuhan waktu isungkun Tuhan Salomo, "Kai nge atendu kubahan man bandu?" nina man Salomo, nina Salomo ngaloisa, "Bereken man bangku hikmat, kepentaren, kebijaksanaan," nina, "bagi si berekenndu man bapangku," nina. Kekelengen Tuhan, si ijabap Elisa pe i jenda bukan soal kepentingannya. Labo soal kebutuhenna, labo ka serakah, labo ka soal doni si ukurken Elisa. Tapi yang luar biasa ikatakenna i jenda, "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam." Si ipikirken Elisa adalah bagaimana dia bisa terus bekerja, uga gelah banci ia melayani, gelah ia pe tetap teridah, ya. Pendahin-pendahin Elia si ndube ilakokenna enda tetap teridah i bas kegeluhen Elisa. La ia meminta banyak hal, la pindona harta, la pindona ini itu, lang, tapi bereken min bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam. Sura-sura si mehuli lit i bas diri Elisa. Ras ukurna e, pusuhna e, la terbunikenna, maka si tuhuna bagi Elia e nge min atena i bas ndalani kegeluhenna, termasuk pe ketaatan, kepatuhan, dan kesetiaannya nandangi Tuhan. Narik kal kekelengen Tuhan, kai nina Elia jabapsa, "Mesera kal, ya, mesera kal nehkensa pemindonndu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Kalimat si isehken Elia enda nurikensa maka adi idah Elisa kari ia iangkat ku Surga, je maka banci isehken sura-surana e. Je maka banci isehken bagi pemindonna e. Dan yang luar biasa, rempet reh sada gereta perang ernala bagi api irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa," jenari lanai enggo idahna Elia. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken kerna pengalaman Elisa ras Elia enda, ini luar biasa. Ya. "Adi idahndu kari aku iangkat ku Surga, bage maka seh pemindonndu," nina. Dan ternyata apa yang terjadi? Elisa melihat Elia dengan matanya sendiri, terangkat Elia ndai ku Surga. Ras adina siterusken kari ayat enda dekam, kepeken erkiteken pengidah Elisa dengan nyata, dengan matanya sendiri, e maka Elia enggo terangkat ku Surga, ngasup ia ka nggantiken Elia. Ya, jadi kesaksin ka pe e i bas ia ndalani pelayanenna. Tapi yang luar biasa, engkai makana Elisa mampu melihat Elia naik ku Surga? Erkiteken pusuh peratenna e tulus ras terang kin. Erkiteken pusuh peratenna enda tulus i bas melayani Tuhan kin. Erkiteken pusuh peratenna enda patuh dan taat kin. Ras kai si pindona e pe tuhu-tuhu memang e kin kehidupenna atena. Labo ia bual, labo ia buni-buni, labo ia munafik kerna sura-sura isehkenna, tapi justru erkiteken tulus kal ia, ikhlas kal ia guna nggantiken Elia i tengah-tengah doni enda. Adi ia kari iangkat ku Surga, ise nari kari melayani atena? Piah dungna teridah, ya. Teridah pusuhna bersih, teridah pusuhna enda tulus, teridah ukurna enda mehuli i bas kai si terjadi bas ia. Maka nina Elia ndai, "Adi idahndu aku kari iangkat ku Surga, bage maka seh kari pemindonndu e." Dan yang luar biasa, nderkuh Elisa nina, "Bapangku, o bapangku," nina, "pengawal Israel si mbisa." Kenca si e lanai idah Elisa Elia. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken enda arah bahan renungenta enda, piga-piga hal si ate kami turiken kami man banta. Si pemena, kekelengen Tuhan, alokenlah Tuhan e i bas kegeluhenta. Alokenlah Tuhan e jadi Juru Selamatta. Alokenlah Tuhan e ras dalankenlah bagi kai atena ngena. Megati kita kalak Kristen enda ndalani kegeluhenta bagi ateta ngena, bagi sura-suranta. Adi la seh bagi sura-suranta e, la siakap pas kai si ilakoken Dibata i bas kegeluhenta. E maka kekelengen Tuhan renungenta enda ngajarisa kal man banta. Gelah sialokenlah Tuhan i bas kegeluhenta, la terjeng cakap saja, tapi seh ku bas pusuh pe bage. Adi nen Tuhan pusuhta enda enggo nge payo kal penandaina kerna kita. Tentuna bagi kai nina Paulus ndai, la lit si terbuni. Seh ku bas pusuh e, seh ku bas pusuh peratenta enda pe, teh Dibata kal kap e. E maka pengalonta pe kerna Yesus labo terjeng biber, labo terjeng cakap, "Yesus Juru Selamatku," ninta, tapi pe seh ku bas pusuh. Payo kin bage pengakunta, payo kin bage penguekenta kerna Dibata i bas kegeluhenta, Ia Juru Selamatta. E maka, adi bage, amin melala pe tantangen, lit pe perbeben, lit pe si mantang kelen, ntah kai gia jadi bas kegeluhenta, erkiteken enggo sialoken Tuhan e seh ku bas pusuhta, siendesken kerina kegeluhenta enda man Dibata. Ya. Em kalak si ngaloken Yesus i bas kegeluhenna. Kalak si payo pengalokenna Yesus i bas kegeluhenna, la terjeng idah i bas biberna. Tapi teridah i bas pusuhna, teridah i bas perbahanenna, megenggeng sabar dingen ertoto ia i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe si peduaken kekelengen Tuhan, jadilah pelayan Tuhan si tetap setia. Bagin si peduaken enda ngingetken kita, ya, maka kita enda kerina adalah alat Tuhan guna naksiken kebenaran firman Tuhan i bas kegeluhenta. Kita enda adalah surat Kristus. I ja pe kita itempatken, i ja pe kita ringan, kita enda jadi sada kesaksin nandangi nterem jelma. Alu bage, i bas si kerina, adi kita kin enda pelayan Tuhan, adi kita enda surat Kristus, e maka i ja pe kita harus icidahken ketaatan, kepatuhenta, kesetiaanta nandangi Tuhan. Me bage kin pelayan Tuhan si setia, ndalani kegeluhenna erpalasken keleng ate Tuhan. Ya, alu bage, bagi kai si nanami Elisa, ya, ras Elia. Patuh ia, taat ia man Dibata, taat ia man Elia, ras teridah maka pusuhna e tuhu-tuhu taat, patuh nandangi perbahanen Tuhan i bas kegeluhenna. E maka jadi pelayan yang setia saja. Aminna mungkin kita itempatken ntah pe i bas dahin-dahin gereja, lit tanggung jawab, lit si banci sikerjaken kita, cidahken saja kesetianta. Tempa-tempa mungkin la berhasil kai silakoken kita. Kita ipanggil bukan untuk saja keberhasilan, tapi pe untuk ncidahken kesetianta nandangi Tuhan. Enda kap kami penting kal i bas ndalani kegeluhenta. Bahwa aminna pe lit tantangen, aminna pe lit perbeben kekelengen Tuhan, tapi kalak si setia i bas kegeluhenna, kalak si patuh nandangi Tuhan, si ernalem man Dibata, idahna perbahanen si mehuli, ya, i bas kegeluhenna. La hanya ngukuri dirina saja, tapi ngasup ia ngidah kai nge sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. Bage pe si terakhir kekelengen Tuhan, mari rikutken kata tema si seh man banta, jagalah pusuhta, gelah tetap teridah terang Dibata si ersinalsal. Salah sada dahinta, e me kap gelah tetap jaga pusuhta enda bersih. Jaga pusuhta enda gelah tetap terang. Gelah terang si lit i bas pusuhta enda tetap banci ersinalsal. Kai kin terang e? Terang e me kata Dibata. Terang e me firman Tuhan, Berita Si Meriah. Nggeluhlah siban lalap bas pusuhta. Gelah teridah e i bas lagu langkah perbahan ras pengerananta. Alu bage, adi terang bas pusuh, tentu terang bas perbahanen. Terang bas pusuh, tentu terang bas pengerana. Terang bas pusuh, berarti terang ka i bas nampati. La erbuni, la munafik. Tapi kai si tersusun bas pusuhta enda, kai si lit bas pusuhta e, e banci teridah i bas perbahanen ras lagu langkahta. E maka, mari sijaga tetap pusuhta. Terang kata Dibata ersinalsal bas pusuhta, alu bage teridah nandangi sekelewetta. Ini bukan pekerjaan yang mudah, Enda labo hal si gampang man lakonken kita. Tapi kalak si setia patuh nandangi Tuhan, babana pusuhna, gelah tetap ipelimbaharui Dibata. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Mari sijaga pusuhta, gelah tetap terang Tuhan ersinalsal bas pusuhta. Alu bage, terang Tuhan e pe teridah ersinalsal i bas lagu langkah perbahanen rikut ras pengerananta. Terpuji gelar Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap icidahkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu enda. Tuhan, kelengiNdu dage kami, tuduhken dage perkuah ateNdu nandangi kami, gelah ngasup kami ngelakoken si ngena ateNdu i bas kegeluhen kami. Bereken man kami pusuh si tetap terang Tuhan, firman Tuhan ersinalsal i bas pusuh kami, gelah teridah ka e i bas lagu langkah perbahanen ras perkataan kami. Bujur Bapa, enda kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna ngelai Tuhan i bas kerina kegeluhen kami. Keleng ate Tuhan Yesus Kristus nampati ras nemani kami. Bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, Tuhan si nampati ras nemani kita i bas pelayanenta i bas wari Minggu enda. Tuhan si masu-masu kita kerina.